kajeno le lenaneong la Makgulong A Matala ho na le ntho e ke batlang ho bua ka yona. Taba ena ya kgatello ya maikutlo, hore mo leng teng o tlasa kgatello ena e makatsang ya maikutlo, mme mohlomong dilemong o sa le monyane haholo, empa o so phela tlasa kgatello ya maikutlo. Ngwana ka ye o tseba lebelo ha ba ilo matha bo Caster ba kena meleng ya bona, ha ba tsamaye ba tlola mela, ba fuwa mela ya bona yeo ba lokelang ho matha ka re ho yona. Ha ile hore modimo ho na le molao o fileng ona o lokelang hore mathe ka ha o ka tswa fela moleng ona, ke mathata. Ha o sa matha lineing ya hao ngwanaka, o tswile lineing ya hao, ke ka ho o le ntlasa kgatello e kana. Ngwana wa le motsebo 18 ha sa kene maratong a solvana le mathematics wa lerato, ke ntho eo hle bathong, ke yona ntho eo. Ngwana ena jwale a se le mono a rarollana le ditaba. Bona lerato ke maikutlo, lerato ke pelo, lerato ke moya, lerato ke madiana, lerato le ke jwale wena mo leng teng hona jwale o bona hore dintho tsena kaofela mmetse ona wa bophelo. He bana lerato ke mmetse ya bophelo man, lerato ke mathematics ya bophelo, ha se papadi. O mona mo leng teng ka jeno o tswile lineing ya hao, o tswile lineing ya hao. O bothateng bona bo leng ho bona ka jeno o tswile lineing ya hao, mona o lokela hore be wena o mathateng, wena o tswile. Me bophelo mo mamedi ho na le ntho engwe ke leng ka kopana le yona. Bophelo bo batla semelo, bophelo bo batla semelo se nepahetseng hantle. O bona ha semelo sa hao se dutse mo se dutseng teng, ha ona motho a tla o bapalla, ha ona motho ya tla o bapalla, ha ona motho ya tla o tanakela, ha ona motho ya tla o hoela hodimo. Le motho ya nwileng ha na o bua le wena a nwile, a tseba hore motho wa semelo se jwang ha no ba pallantsa tauwe, ho sa khathaletse hore na o tauwe ke mofuta ofeng wa Razandodio, ho sa khathaletse a keke o ba palla hobane a o tseba hore na o motho wa semelo se jwang. Amen. Motho ya tsebang hore semelo sa o se jwang ha no ba palla. Semelo bophelong ba motho se bapala karolo ya bohlokwa haholo. Ho ya sa utlwisising hona jwale ha ke bua ka semelo, ke bua ka character, your character. Semelo le ngwanana wa semelo se tsitsitseng, wa semelo se matla, ha fereferewe fela. Le moshemane wa semelo se matla ha ho bapallwe ho yena fela, ba o jwetsa ba re ska bapalla mo. Ngwanana wa semelo se matla hai ke kwa tla fita ka leleme le sehla mona re tlo mo fereya mo. O inahana pele, o inahana habedi, hobane o dutse lineing ya ha tsamaya a tshela di line ya pota le mutlanyana, a matha ya kwana matha ya kwana pa. How do you hey re ke mabenkeleng hobane ke batla o kena tabeng ena ka matla maholo. Buten thuso wa kena, buten thuso wa kena, buten thuso wa kena.
semelo sa hao man, semelo sa hao se tla o jwetsa man. Motho ya motekene ke le teacher, ha o le mosuwe o le teacher o ya sekolong o tauwe letsabu o tla nkgela bana ka rwaza o nkgela bana ka mbamba o nkgela motho bana ke a o jwetsa le ba sa bontsheng pa ho hlompho yane ya tsama o tla utlwa ba se ba bua ba re hai empa teacher nyeo yena ya tsama motho motle ya tsama ya tswa ho wena ya tsama ile le ha o ka ba mooki wa ba kae ya re mohlang o ya mmono o ile o sebetsa bakudi ba hao ba utlwa o ntso wa hlamela ka rwaza wa hlamela ka jwala ha ba sa o hlompha bila ba sa batla le o tla ho wena ha ba sa batla le hore ba ye tleliniking yona eno o leng ho yona ba re mono ba bile ba re rwaka mono ba bile ba re tshwara hampe semelo sa hao se ka o lwanela dintwa semelo sa hao se ka o hlolela dintwa semelo sa hao se ka o hlolela dira semelo sa hao se ka lwana le makgotla a dira o dikila rora o tswela pele empa fela ha o na le semelo se jwalo ba re o iketsa betere o nana o lekgowa o nana o betere o nana o re eng le ha ba ka tjho jwalo dula lining ya hao momamedi hona jwale ke tlo o kopa o kontitsetse wena ka bo wena gore o bone wena ka bona gore o ikentse mathateng a jwa ka gore o tswe mono o lokela re be o tsamate ya ba o tloela lane ya hao ya ba o tloela tsela o tlameileng go e tsama ka jeno lena mathata a hao ha ya o apere mathata hai maima o apere e be ka nka letsetswa ke motho ya santsang na le motjha haholo dilemong ho 0891101111 wa ikenya leratong wa kena kgatla o solvana le motho ya sa tsebeng le o bua le wena solvana le mathematics ya mathata bophelo le motho ya o nyatsang la o le ka mona o le moshemane ka mona ka lehlakore lena o ilo ikenya nthong no sa tlamea gore o kene go yona o kene kgalagata go na le a le ntronkong gona jwane o kwa tshwantse be ha kwallwa motheno o tswela pele ka bophelo o kwalletse gona jwane ha o qala o kena dinthong tse ding tse itseng ke bua mmewe a ke le reng bana ba rona ba banana ba mamela a ke le reng bana ba rona bana ba bashimane ba mamela ha o qala o kena le dinthong tse tsa marato o lo kena le ratong le motho ya na le dipoulele le dipelaelo o kena le ratong le motho ya na le dipelaelo o lo kena le ratong le motho eo ha bona e reng a tswang bosiu ka 2 o'clock a utlwang tata ya hweletsa kapa mma ya hweletsa kapa ho etsa o kena ho o tlo hweletsa le wena jwalo fela e ka re ke bua ka wena ke ngwetsala jwang mosadi ke ba le rate le motho ke le la rata Santi le tshutse le khanya le bodi shomo le ba di ha so ngiyane o nana ro wa o rata ke ke wa rata 10 years 10 years okay ke ta di mo ile ko la o khanya ka tsona ke ta mo ile o tlo o khanya ka tsona le tshutse why it's a movie what ka la ha ka khaleng da ka mamela sana jere ki a ke pika pe ya hlanya ka po sa la ka nna ha ka le nna ho ha waski o bapala ka we ile ke bana di nna le di mamela re tlo lokisa bothata bono ka jeno le ntate maina ngwana we are born ngwana o tlile pelo yaka ngwana ka nkutlwisitse bohloko haholo ka ba ka fufulela ke utlwa ntho eo leng ka hare ho yona ke a e utlwa o le motsele shome ba matisana mona le mshaneno ba dula mmoho a ba etsa movie na dula mmoho
a etsa movie jwale a fetoa mosadi ya felletseng a fetoa mosadi ya felletseng ya nkilweng ka dikgomo a fetoa mosadi ya felletseng mosamo le moseme ba ntho e lengwe a re ntho ena o dulang o re kgalemella yona a re ka re hona jwale ka re ke a hlanya hona jwale ka re ke a hlanya ha ke tsebe hwe man ntate Maine ka re ke tla o lata ka motsotsong a ko ntumelle ke mabenkeleng bana mpatela ngwana o for 3 years wena sentse move in le yena serento move in ntate Thuso antšhintsha antjetsa gore ke ska apara mabrugwe ke apare yana ke ska ira so antsha le ditsaleng tsaka tsena ba ntjetsa gore motho ha o siamela o itsa simolla mo ntate Thuso tare mo se ke tlhalisa teng a ba a ntjetsa gore hey o ska ira yana ka ye ke le fatse ntate Thuso ke jwetsa gore ke setse ke ha yena mo botshelong ka lebala gore modimo teng la kana batswadi modimo ke motswadi wa ka jwale wena no dula le yena for 8 years hobane o sena batswadi ke ntate Thuso ke ntse le yena ha re ha ndrwaka a mpotsa gore se se dirang o tsore ke mang na o ruta ke mmao na ai tate Thuso ke tse ha ke tswa ko ka zane ke sa sheba mrao tsa qeta mo a le ntshwarisa mapodiseng a ntshwarisa tsa fela for emotional abuse jwale kana kwe o dutse mo what stress ne se le jwang o no le jwang ka stress no le jwang ntate Thuso ne ke sa nkitse gore ke selo mang wetse ha ba re you are not yourself you have forgotten yourself you are just worshiping that man hobane no na ditšhelete ya ba jwale ntate Thuso ka tswa today ke itse gore ke so mang ke itse gore botshelo ba me ke ba modimo botshwereng e se monna wa le mofatseng la ba re ha ke na le batswadi mare modimo o teng le ha ba re ha ona batswadi modimo jwale a o tlela le ngwana a re o hudise ngwana yo wena a re ke mo hudise ke se ngwana wa ha ke a re ke nna le yena sontso re hudise ngwana mare wa ka ngwana ka mo batla ha ke mo kopa gore a nlatele ngwana sekolong a ire yana a dula na le di-excuses mare ba hae bana tshwanetse re batle fa ke ba tlhokomele o entse hantle wa tswa go boloka kelello ya hao go boloka maikutlo hobane o re ba ile ba o jwetsa ba re you are not yourself anymore tate Thuso ya udilisana ntate Thuso a isoke ya loka a isoke ka re bana ba ba ka utlwa gore maslalisane e Faten Center ha ina molemo Faten Center a re ha ina molemo kgotso motho wa bona gore o ikenya kae ke a leboa wena ngwaneso a o se ke a leboa Popi ke a leboa Popoza ke a leboa Snonoza ke a leboa Mthothoza ke a leboa Popoza ke leboa haholo ha ile wena gore ke tla nthonyena ke ntseng ke bua ka gore motho o kena ka ra dintho o re shi kana ka ra dintho wena o ikeng o kene shi ka ra dintho ke la o le moshimane o kena o re shi ka ra dintho seta so kope kofi kana kwenu wa sebetsa kana kweo ha o kana ha batho ha o kokota mnyako ke seta sa o se kena mpile ba botse ba re o tlo kopa kofi na ere ngwane nwa ke mo bapalle pina ya hae o tla mona ke yo ntate Maine ke la Tatina Zungu a re Mercy rewrote my life motho motle ore hey ne ke sena batswadi a mpapala motho for 8 years a ba tla le ngwana sa molatile wa a mothotseng ka ntle a tla le yena ho nna bo a re re dula mmoho mos ho disa ngwana yo ore Kgatello a ba motshwarisa itse motho ya le ikenya mathate hey staubola stress itaubola depression o ilatang hole man ha o batho ka le mamele man a ko mamele man a o jwetswa man a ko mamele ha o jwetswa hle a ko be le ditsebe ha o bolellwa man a se bliss talk
bana ba bangata ba ipolaya hona jwale ka baka la kgatello maikutlo. Batho ba bangata ba ipolaya hona jwale hobane ba kena dinthong tse thata tse boima. Motho ya tswa lineeng ya bophelo man a se believe ke le mameleng hle, a se believe hle a ke le mameleng hle. Batho ba bangata ba shwile, bana ba bangata re ka bala mabitla bona le banna bashemane eng kaofela a ko mamele hle. Lokisa le semelo sa hao man, lokisa semelo sa hao man. Ska tsamaya o kena dinthong tse kekeng tsa o tswela molemo man, ntho tse tlang ho sotla. Hona le pina e kileng ya binwa kgale re so sebetse kwano a tsebe batho ba baholo ba ya e hopola na eneng ere sekatana seo se tla ho sotla. A sa tswane kilo e batla pina, a sa tswa ene e binwa ke sebini sefeng a bua a bina ka Sesotho hore motho o tla o sotla o etse sekatana, hore o tla o sotla motho a o etse sekatana. O tswale ha so le jwalo o tlameha o solva dintho tsa o sa tsemo di solva. Ntwe tsore ngwane yona ona tla e solva jwang taba o disa ngwana wa motho a sa mtsebeng no motsebe. Messi rewrote my life. Ntate Maine dumela ntate wa ka. Ntate Matau. Wa tseba ke kopane le wena se ke sena ntate a hlokaetse ho ja ke le ka kopana le wena ntate a sa o fela tlopa a motho tshwetsa ke utlwa hore o mametse le ha ke bina pile ne re Messi rewrote my life. Ntate Matau. Oh yeah Mofokeng tswela pele maikutlo a ka a tseba ho etsahetseng. Tswela pele moruti. Ntate Matau. Lenaneo la kajeno le tla batla le ba boimanyana. Nana la kajeno le keke la sama ka tsela eo re tlwaetseng ka yona. Obane taba e re tshwereng e hlokolosi haholo. Hlokolosi haholo ka tsela ya hore ona le momamedi kae ka lehlaba moya ke ya mmona ya mametse lenaneo lena. Me o eme dintsheng tsa selomo, me se ka mo hlibilang tshintsa selomo ke ha ho ka ba le sewa ka se fumana lenaneong lena. A ke bolele hore nna le wena re medimo, empa ka dipolelo tseo modimo a di kenya melomo le dipelong tsa rona. Jwale ho ka ba le bophelo bo ka bolokehang. Hallelujah. Jwale ntate Matau ha ke ntse ke mametse lenaneo lena le ke le ka phaposing eo ke leng ka hare ho yona. Amen. Ona le mantswe a tlang ho nna reng o bua nnete o keke wa thiba pula hore se ke yana, Hallelujah. empa o ka kgona ho itshireletsa hore pula e se ke ya o nela. Amen. Ke kopa ke phethe mantswe ana founu ile ya lapa loo. Ay. O keke wa thiba hore pula e se ke yana, Yes. empa o ka kgona ho itshireletsa hore o se ke wa koloba. Amen and amen. Jwale ntate Matau mahareng a bophelo Hey. re ntse re le mahareng a tlokotsi. Yes. Bophelo bo na le dintho tseo re sa di lebellang dinako tse ding. Hey. Hoja o na le kgopolo le tebello e itseng e re tsamaong ya leeto la bophelo o fumane dintho tse e leng hore ha di kopane le ditebello tseo o nang le tsona. E ba di fashion ntho eo re e bitsang mohlomong ha nka kgotsa ntate Motaung ke eme lehlakoreng la psychology ntho e re bitsang cognitive dissonance. Ay. Maine.
o ba le ntwa ka hare ho wena e reng hoja ka ska kaya ntwa e nngwe re hoja wa etsa tjena jwale o dula o na le ntwa ka hare ho wena obane o qetelle so kene ka hara maemo mme maemo o leng ka hare ho ona ha tshwane le tebello eo o nang le yona Yes. o bolela ntate Motaung situation eo o leng ka hare ho yona ha e match expectation eo o nang le yona Maine jwale ke ntwa e qala ngwana ke moruti ba ne dula hantle le leano la Makgulong ke ntwa e qala ngwana teng obane ntwana e leng ya we bona le ntho ya o tshwanetseng ebe wa e fumana ha di tshwane ntate Motaung ke kopa hore ke mpe ke sekamele ka nqena ho na le karolwana e re bitsang gestalt psychology moruti mailo moruti ntate Motaung jale bona re bua ka order hore ha ntwana e leng ka ntle e sa actually order e leng ka hare ho ba le ntwa ka hare ho wena mentwa ena ho tswa fela hore na boholo ba yona na e kae ntate Motaung re tshwere sehlooho se leng hlokolosi haholo amen o na le ntwa kae ha ke tsebe hore nna ke mang e re buang le yena o seng hona o na le ntwa kae ka hare ntate Motaung obane o dutse dilemo tse kabang tse 10 a fumana ntho a sa e lebellang ntate Motaung ha kena momamedi hore nna ke dutse 17 years kapo lemo tse kae ka fumana ntho e ke sa e lebellang wa bona tebello ha e sa nepane ntate Motaung le seo se fumanang o keke wa kgona ho robala o keke wa kgona ho ja dinako tse ding ntate Motaung le mmele o ka o tlohella nako tse ding le kelello e ka o tlohella hobane seo se hopotseng le seo se fumanang ha se ntho tse pedi se tshwanang ke moo ntwa e tlohang hona teng ntate Motaung ke shebile nako moo e leng hona teng bothata bona bo teng hohle moo re leng hona teng re kena ka hara malapa a mangata ka hara metse e mengata re kena ka hara ditoropo tse ngata re kena ka hara mesebetsi bophelo ho na le dintho tseo re sa di lebellang jwale ha bona le dintho tseo re sa di lebellang eba dinako tse ding hore o ipoloka hore o mathe lane ya hao jwalo ka ha o buile mme ke kopa ke adime lentswe leo ntate Motaung le ka hore o mathe trekeng ya hao empa jwale mona le belong ha o moo ha o mathe o le moo ba ha o ka wa matha o le moo e tla ba ha se peiso kapo lona lebelo Mele ba hona le batho ba bang ba matha lebelong ho ka etsahala ho ntso le lane ya hao ho be le motho e mong a kgopang amen ho sa lebellang ke sebe ke mang ya reng ke ntse ke tshwere lane ya ka ke matha trekeng ya ka empa jwale o na le motho a nkgotloletsang trekeng ya ka maine trekeng ya ka ha ona motho e ke mo sitisang ntate Motaung ke ne ke re ke mpe ke hlahe ka nqene ha o hlaha ka mona jwale o matha trekeng ya hae ho na le motho ya mo kgitlang ka setsu a le trekeng ya hae na le motho ya mo sitisang a matha lane ya hae na le motho ntate Motaung ya sa mo mathising hantle mme taba eo e sa o be le ntwa ka hare ke mang ya nang le ntwa o seng hona ke mang ya nang le ntwa ya reng le ntse ke tshwere lane ya ka ke a leka ntate Motaung ke kopa ntshwarele ke a leka skis maine empa neng ke a utlwa ho na le momamedi ya reng ke ne ntse ke itshophile ke iphuthaphutile bathong ha ona motho ya neng a le compose jalo ka nna ha ona motho ya neng a iphuthile jalo ka nna
empa o na le dintho tse nkritlhang ke le laning yaka ntho tsena di etsa ke seke ka robala ntho tsena di etsa ke bone ka pele go nna go le lefifi ntho tsena di etsa ke bone ka ga ke na boleng ntho tsena di etsa ka ke bone ka ke a halaleya ntho tsena di etsa ka re dintho tseo ke di etsang ga di ananelwe nna ke tshwere lane yaka tshwere lane yaka ke tracking yaka marona le motho wa nsitisang na le motho wa nsitisang ntate motho ke mang ya sitiswang ke mang ya sitiswang o seng hona re tlo rapela le wena ntate motho ke a utlwa ka moya o na le seboko le naneo la Makgulong re tlo rapela le momamedi senga ka jeno lena o na le momamedi ya nang le ntwa ka gare ho yena ka se ntwa ya ipitseditseng yona ke ntwa ya ileng ya ropoa sa lebella hoba dintho tsa kopanang le tsona ga di tshwane le tebello ya nang le yona Momamedi ntate Maina o re ho wena dintho tseo wena o kopanang le tsona ha di tshwane le dintho tseo neng o di lebelletse ha di tshwane le dintho tseo neng o nahana hore o tla kopana le tsona o tla ba le tsona ha di tshwane le dintho tseo maikutlo a hao a neng a di shebile ha di tshwane le dintho tseo moya wa hao o neng o di lebelletse ka kata Maina jwale ntate motho maemo ana ha hlaha a o sutumetsa oya maemo ana a moha lesedi le leng ho wena mai o na le a ileng a bona pele taba ena ya dissonance na le a ileng a bona pele monna ena mohlangwaneng a bewa boreneng o ile a kopa modimo re modimo a mo fe bohlale Joey re modimo a ke batho maruo hobane ke a tsebana le bothata amen ha o ka mpha bohlale ba hore ke tle ke kgone ho sebetsana kapa ho hendlela maruo amen ka bona bukeng ya diprofobia kgaolo ke 12 diprofobia 12 ke kopa re ke re shebe temana ya 25 Momamedi ha sale ho yona dintho tseo di lebelletseng ha di sa etsahale ka tsela eo di hopotseng di etsa hore ho be le ntwa ka hare ho wena jwale ntate motown re utlwa mantswe ana bukeng ya diprofobia ke kopa re ba le close a fela e ba le moruti verse 25 bukeng ya diprofobia o na le momamedi ya re diprofobia ke in Proverbs chapter 12 verse 25 maswabi a fifatsa pelo ya motho jo tate motown ke badile close a fela e re maswabi a fifatsa pelo ya motho jwale a ke rile mona ntate motown mme ke kopa ke dumelle hore ke mpe ke tshwane le ngaka hoseng hona hore ke mpe ke dissecte lentswe lena hore ha le re maswabi a fifatsa o hlalosa hore thabo yona ntate motown ha e fifatse thabo kapa nyakallo tlisa kganya mehere maswabi a fifatsa ho bolela kganya e ne le teng bolela boiketlo bo ne bo le teng joy e ne le teng thabo e ne le teng go tsheha o na le teng maswabi a fitlha maswabi a fitlha a fifatsa pelo ya motho jwale pelo ya hao ha e fifala o sheba pele ka ho wena re na phoso e entseng keng e ba o nka ketsahalo eo o isa ntho e re bitsang ho self-talk moruti Maina ke kopa o be moruti o ska ba wa lecturer ka jena jwale ntate motown ha o isa ho self-talk o bua le wena o kenya wena nyewe o bona eka ho lekana o bona eka ho na boleng bona eka ho na value
hopeless. Positive. The negative. Self-talk how in negative. That them down here feature mo ke ante mon swara ne ke populate ba kanqina. Udula ubua dintotsena, udula wi khoba wena. Yabo. Udula wi khoba, ubona kama semokre kate. Ubona ndate mo down kama sai tsenka mo lekanen kate. Amen. Ino ubua nete impaino refela. Dikebello ha di tshwane dintotso kopaneng le so. Maswabi a fihla o sa lebella. Maswabi a fihla o nahana hore jwale mbona ke mo ke tlang fumana o phomola teng. Aya. Haholo ntate Matala ha dipolelo di ka tsa bua tjena. Empa diketso tsa be di sa etse ntho dipolelo di buile. Jwale ntate Matala dintho tsena ha di match to go pakempeke ya dimense leino. Ntho tsena ha o leka o di beha a e le mo ha di tshwane. Jwale di etsa ho be le ntho ka hare wena. Ke ka ho ntate Matala re dulang re na le maikutlo a tjena. Ke kopa ke kgutlele tabeng ya self-talk ntate Matala. Bohloko ba self-talk ke bona ntho nngwe le nngwe e o e buang. Let's we do it. Now, Kawa Dumela Toyo, or Fetuan Toyo, Murutima in the Copa Pete, or Sky Water digitally, which is so analog. That them down self-talk in Tosso di Bua. Tosso di Bua, and how Kawa di Dume. I tell let's so fet in Tosse. Murutima in the Obani Bua Catsela Eshoano. Selayama Dimare Bupi and Kayo. That them down Sansa Solo, Kesona Soya Hosona. Kentoyore Bisanta Town teleology. Obolena or Seka and Akama who puts in Kate. Sansa Sena Sisa, who I know how much of the let's wait in Totesin. Sansa Sena Sisa, who I know that Tauna can need to hopeless, or let's wait in Tote hopeless. I don't know how she said a fat only swallow. That Tauna gets in a na lento singona opa me sosupele rekara ya papa somba temotau rekere rapele pele Kgatello na nolena ako tshware mo hanyane maina hanyane fela Lesedi FM ke molelwa jo ke molelwa Mofokeng ndaka motau moruti wa ka jale ntwa senete amen obane dintho tseo di hopotse ha swane di dintho tseo di bona ke ba loya hao di dintho tseo kopanang le sona ha di tshwane mi etsa ho be le ntwa ka re wena Minta ena ho tsore na e kgololo ka. Hobane o qetelletse jwale o bua le wena o tshwaya wena phoso. La kosering ha o tshwaya wena phoso. Empa boima ba bohloko bo tliswang ke hore dintho tsena ha di matche. Di ka qetelletse di imetse maikutlo a hao. Sa imela le kelello ya hao. Ho etellen ho ntate Matala etelo ha o batla karabo ska ba wa khona ho fumana karabo hobane maswabi fifa tsa pelo ya motho ntate Matala ke kopa o ye evangeleng ya Johane ke mama ke le shumene na le metso itseletseng nda evangeleng ya Johane chapter 16 verse 34 o tla ya ho yona moruti o kakate semana ya 34 bua mantsena lo tshabale mafumona la fase ha ikatsa bere le mpele be ke dipeko ke futse le fase
Dr. Matau Mansiana Morena Cheso ha bua. Re bolela hore mahlomola teng lefatsheng lena. Le mahlomola a sa re sa lebella. Le shaba le mahlomola a mangata. Lefatsheng lona lena. Planeteng e re leng ho yona. E na le ntho tse bohloko. Dr. Matau e re ko bolelle. O ntso tshwere hantle. O tshwere ka matla. Hlahe moleko fela. O ropuwa setsokotsane fela. Na le momamedi ya ka pakana ya ka kena mona le bopaki ba bo tshwereng ya re ke ne ke tshwere hantle. Hlaha moleko. Ke ne ke hata mehato ya ka. Ha o ne ba bala le menyabuketso e le hantle. Oh yeah. Empa hlaha moleko. Ha o setsokotsane. Setsokotsane sa hlaha sa sibitsa. Aya. Na le momamedi a ka pakana senona. Oh yeah. Soro maemong ana ka kgetho. Empa ho na le setsokotsane. Se yo sa mosibina re ke ra mosia fela ntate Matau. Hle. Re tshwanetse re fane ka tharollo senona. O sengwana o itse o kopa o rapela pele ke ya kae kapa kae. Shebile nako me ile ngwana teng a ke tsebe na momamedi na ho kae. Ngwana Ana momamedi teng a re hona le ntho ka hona. Yes. Ako kena official page ya rona o senona. Amen. Ke kopa ko kae ke hle. Ke kopa ke kae ke pele ya. Ora na sheso sansana le teng. Ke manyareng kena ona le ntho ka rona. Date Matau ke kopa ke kae ke momamedi senona. Maine. Ko skabana le ntho e ka o thusa modimo bohloko ka yefan ke manyareng hona le ntho kena official page ya rona. Date Matau ha o mona sa mabua le mo. Ai se ka bo hona le ntho ka hare ho ye. Amen. Ha o mona sa tsaka thajana. Kai se ka bo hona le ntho ka hare ho yena. Ha o mona ba ba sabara ha socialize. Hona le ntho ka hare ho yena. Ntwa ite. Ke mangana le ntho. Ya hle. La poseri le hlaha. Mo Date Matau le nena la Makgulong le hlaha le sebete mpa hona le ntho. La poseri le hlaha re hlaha hona le ntho. Ntho e jalo e kotsi. Hobane o leka ho hlahisa tshwantsho se seng. Amen. Ke paelo re hona le ntho. O inetswe ka hare wena ke manyana le ntho e tlo rapela le wena ke na official page ya rona ke manyana hona le ntho bophelong ba ka ntate Matau ke ba bona ba ntse ba kena ho nna hona le momamedi ya re hona le ntho ka hare ho bophelo ba ka ha ke tsebe hore na nka etsa eng re tla rapela le wena hona jwale moruti wa ka e re ko fe sebaka sa hore o etse thapelo ena hle mofokeng e motle. Ntate Matau ne re ke santsane ke tlo rapela le momamedi hona jwale. Amen. Momamedi ya re hona le ntwa. Ke kopa ke mo fetisetso. Ya re modimo wa kgona ho hlola ntwa e. Ya hle. Ke kopa ke mo fetisetso. Ya re ha isoka ba e ba phelehetso. Yes. Modimo era wa kgona. Ba ntse ba kena ntate Matau ke ya seba official page ya rona. E re ke rapele le wena. Re ke rapele le wena hona jwale. Ntate ka lebitso la Morena Jesu. Re a leboha. Modimo wa rona o na le momamedi ya nang le ntwa. Ntate wena o a tseba ho hlola dintwa. O modimo a kgonang maemo ohle. Ke a rapela ntate hona jwale ka lebitso la Morena Jesu. A ko boloke pelo ya hae. Boloka kelello ya hae. Go tlisa phethalo kapa sanity ho yena. Modimo wa ka a shebe ka ho wena a rolele tsohle ho wena. Mme ntate ka ho fetisisa. Amen. Ke a rapela hore a kgutse fela pela hao. Shebe ho wena mme a ba sa o dumela. Ntate ke a rapela o robe joko e leng ho yena ya ntwa ena. O sa modimo wa ka boima bo le maikutlo nga ke a rapela hona jwale ka lebitso
la morena Jesu Kriste re a leboga ntate. Amen. Ntate Motaung re santsane re tlo kwala lenaneo lena. Yeah. Maine Ntate Motaung ba ntse ba kena ba re gona le ntwa o shebile nte o mantwa Janet o re gona le ntwa. Ntate Motaung ke a bona lebogansele o re gona le ntwa. Amen. Mo shebile Prudence Makgulong o re gona le ntwa. Ntate Motaung re ba shebile Ntate Motaung Queen Elizabeth Nthaza a re gona le ntwa. Na le ntwa Ntate Motaung o ka bo o mo tloetse the big fish a sama le mora Motaung mo. A re le felle mo ke tsamaya. Jale Ntate Motaung. Amen. Amen. Mona mo re katang o utlwa pina e reng o bua nnete lekunutu le morena o morena. Yes. Ha o ka wa mmolella Yes. dintho tsohle momamedi ya ntseng a kena o re ntwa e teng Ntate Motaung ba shebe ka motshekgofatso o re ntwa e teng. Moruti Maine ke na le momamedi kwano official puleng mama ke ba bona bo Dora ke ba bona bo Mangi bo Pabi ke dutse le bona bo Isaac Kupeka o Kgatello ke na le bona kwano bo Ariel ke na le bona kwano go le CDF. Jwale Ntate Motaung Petros a bua episodong ya pele o Petros kgaolo ke ya bohlano. Ke moreng ya bosupa o bua mantswe ana mme re ke ra o sia fela kwana mantswe a re sia le bona momamedi. Yes. Petros o re lahlela dipelaelo tsohle tsa rona hodima ona. Hobane o a re hlokomela o bua ka Modimo. O re lahlela tsohle ho yena. Yes. Bane banana o bari o lahlela tsohle ho Modimo. Hey. Bane banana o sephogo o lahlela tsohle ho Modimo. Hobane o a re hlokomela. Ha ta bua mantswe a temaneng ya borobedi hore le tsoya masene le fadimehe hobane diabolo se leng serasano na ntse a bikabika jalo ka tau e phuruma o re o batla yo a ka lo harola e skara wena ya tsa mo harola o lahlela tsohle ho Modimo. Shetse Modimo tsohle mo pesane me hangola pesane me nya 46 Ntate Motaung wa shome a mane a mane me tseletse ntemaneng ya leshonore kholang me le tsebe hobane ke nna Modimo. Be still and know that I'm God. O bua mantswe yana Paulus Ntate Motaung ho ba Korinthe epistolo nya pele kgaolo nya leshome temaneng ya leshome le na le metsele raro hore ha le soka le shaelwa ke moleko o se le ka le motho. Yo. Abana ntho shaesi ntho ya o etsahalle flesh o tseba hore ha ya tshwana na yo hlohe. Paulus re mpa Modimo wa tshepeha o keke wa dumela hore le hlahelo ke moleko o ka le fitang. Amen. Empa moleko o le teng tse di bua taba tsa Paulus o re o tla le etsetsa sebaka sa o tswa hona. Yes. Le tle tsena ho jara ke shebile nako Ntate Motaung e selletse mo ile bona teng empa momamedi tshwarelle ka ena o fitisisa shebe Modimo. Yes. Ne ke tla bua mantswe a mang Ntate Motaung ntho tse di nga di etsahala nako tse di nga di tlobolaya o ska ba sheba disruption o re ke distraction moritima ine tlopa o etoloke ka Sesotho mathata a mang ha etsahala nako tse ding a tlile mono ho pholosa Yes. hobane hoja wa nna wa ba mo o ka go lesio ntate re a leboha ka lebitso la morena Jesu thusa lenaneo la Makgulong gore letsatsi le leng ha re tla sontaga se le seseng go be le bophelo bo fetoang go be le bophelo bo khutlelang ho wena ka lebitso la morena Jesu re a leboha ntate. Amen. Moruti Maina re fa Modimo sebaka. A itse mosebetsi. Amen. Momamedi ke mo re fellang teng ka tseno ka lenaneo la Makgulong A Matala. Ke na le bonnete bo tletseng ba hore wena mo o dutseng teng o bua le maikutlo a hao. Hoba ntwa e teng ya lwana. Ntwa e nngwe
a se ntwa ya hao, empa o kene ka hare ho ntwa eo e seng ya hao. O tlasa kgatello ya maikutlo le moya o leng fatshe hobane o kene ntweng eo e seng ya hao. A ko ithute hore o suthe le dinthong tseo e seng tsa hao. Dula laeneng ya hao. E re ko kope hape, ha ke kwala hona jwale pele ke ya ho moruti, ke re ho wena, ntwa eo e lwanang ye Modimo tla o hlolela yona. Empa ha o tsamaya o kena dintweng, tsamaya o ya kwana, o tla iphumana o le tsietsing. Morena ha o etse hantle, a o hlonolofatse. Kgotso.